Sorry kalau aku nggak bisa ngerekam muka saya karena saya belum mandi dan ini masih pakai celana dalam, celana kolor, dan masih pakai sandal cewek yang paling unyu, dan ada kompor gas. Kerabat pengangguran perlu Anda tahu. Nah, hobi pengangguran tuh bangun tidur jam segini, ini udah jam 3 sore langsung buat kopi, rokoknya sukun. Nah, ini kalau di Jawa ini sukun yang paling terkenal nih, brand ini terkenal rokoknya orang tua. Karena saya itu sebenarnya orang tua yang menyamar jadi anak muda. So guys, welcome back to my channel. Selamat datang di channel Serbawan. Channelnya para pengangguran yang hobi burung ya, friend ya. Kali ini kita kedatangan tamu baru ini, friend. Kita nanti saja langsung unboxing ini. Nah, ini namanya Ciko ya. Karena ini burung yang sangat cantik, yang eksotis. Kayak penyanyi dangdut, aerobik, dinamika. Bangsat kau. Oke, my brother, langsung saja kita membuka isi tasnya ya. Ini tas ajaib ini, brand. Ini baru datang kemarin dari Surabaya ini tasnya, brand. Untuk para pengangguran yang hobi pelihara burung-burung yang sangat kampret-kampret kayak gini, wajib punya tas kayak gini karena ini sangat membantu kalau diajak jalan-jalan, diajak shopping, diajak berenang. Bisa dibawa kemana-mana, brand. Sorry kalau aku nggak bisa ngerekam muka saya karena saya belum mandi dan ini masih pakai celana dalam, celana kolor, dan masih pakai sandal cewek yang paling unyu, dan ada kompor gas. Kerabat pengangguran perlu Anda tahu. Nah, hobi pengangguran tuh bangun tidur jam segini, ini udah jam 3 sore langsung buat kopi, rokoknya sukun. Nah, ini kalau di Jawa ini sukun yang paling terkenal nih, brand. Ini terkenal rokoknya orang tua. Karena saya itu sebenarnya orang tua yang menyamar jadi anak muda. Dan ini si kepet nih. Waduh, patah. Kita mau syuting, jangan bikin ribut. Kita langsung saja, ini ditemani ini berkecil. Bangsat kau. Nah, dia mau ikut-ikutan sahabat pengangguran ini, brand. Gimana solusinya ini? Yang menganggur hanya untuk orang-orang yang hobi banget menganggur, dan menganggur pun kalau fokus menganggur ada hasilnya juga. Oke, brand, kita langsung buka aja daripada banyak bacot nanti dimarahin sama Pak RT sebelah karena kebanyakan bacot. Oke, langsung saja kita membuka burungnya, dan semua sahabat-sahabat pengangguran biar pada tahu ini burung apa. Nah, kalau mau, ternyata ini burungnya sangat lucu sekali, brand ya. Ini namanya Ciko, brand ya. Ini sangat jinak sekali. Nah, kelakuannya pun menggemaskan ini, brand. Ini nama aslinya sih kurang paham ya, brand ya. Ini ada yang bilang Nuri, ada yang bilang Nuri Sumatera, Indramayu, bodo amat. Yang penting saya suka dan saya menikmati keindahannya, dan sangat jinak tapi juga menggigit. Kalau sahabat-sahabat pengangguran punya burung kayak gini di rumah, komen di bawah lah. Kita bisa sharing-sharing masalah burung ya. Dan kita juga mau membuat komunitas yang satu hobi, satu pengangguran. Dan ini makanannya sama kayak labet ya, brand ya. Ini masih pakai pelet dan dombengnya pisang. Dan ini sangat jinak. Taruh di pundak dong biar semua sahabat-sahabat pengangguran biar pada tahu ini. Waduh, ini kayaknya nggak mau direkam ini, brand. Tahu aja kalau diajak syuting itu pada malas burung saya. Oke, my brother, ini
Maksimal banget. Dia itu masih gagu ya, friend ya, kalau di depan kamera masih belum eksis lah. Sahabat pengangguran tuh harus punya kesibukan ya, karena kalau nggak sibuk nanti nggak nganggur ya. Kalau sebenarnya nganggur pun kalau diteladani pun juga enak ya. Bangun tidur langsung ngopi ya. Dan ini masih berumur sekitar 3 bulan ya, friend. Ini belum dewasa banget. Dan lucunya ini bisa meloloh burung lobet yang masih anakan. Dia itu penyayang dan ini birahi sebenarnya, Ben. Ini sebenarnya mau kawin, kasihan nih. Aku liatin video bokep langsung dia juga kepengen. Masalahnya dia birahi, Ben. Oke, mungkin gitu aja video dari aku. Yang punya burung-burung kayak gini komen di bawah lah, kita sharing-sharing, oke? Dan jangan lupa di like video ini, komen di bawah, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Oke sahabat pengangguran, mungkin gitu aja. Salam satu hobi, mantap.